Tarpai mai itu disana hatorangan, yaitu ingin bersamamu selalu. Tarbege au ito sian alogoi, adong nama dongan iho disa, utogo siana jala para dongan. Dan salah molo gawe gugaho tarbege au mamuse dahasia adong di bawah inaso adong dia di leho do tuho naso tar lehona sadar doa molo ditinggal hoko dapoto na usatoki peito terhiri mau disada hatorangan unang siana logo di hoko dan muru kau datar pai mano. Iya, dan muru kau hasian datar pai mano au di hatorangan. Berarti dah butuh kepastian do nabe. Iya do. Unang ingat tuko, ya. Oh, konten TikTok bro. Tarbege au mamuse dahasia adong di bawah inaso adong dia di leho do tuho naso tar lehona sadar doa molo ditinggal hoko dapoto na usatoki peito terhiri mau disana hatorangan unang siana logo di dokong dan mulu kau datar pai mano molo lao peo dan gabe apa taku manang nagabe muru kau tuho ana iasti adito sapalana mago unang pai di paralang-langan womba dapoto na usatoki peito terhiri mau disana hatorangan unang siana logo di dokong dan muru kau natar pai mano dan muru kau natar pai mano. Oke, itu dia Tarpai mah.